og ég er búinn að ná rosalegu milestone. Búinn að vera sérst núna að bölka eða bara í uppbyggingu núna í 6 mánuði. Ég byrjaði 79 kílóum. Ég byrjaði 79 kílóum í júni, hérna mynda því. Og núna er ég orðið... Ég er orðið 100 kíló. Það er alltaf... Búið að vera svolítið erfitt tímabil. Maður þarf að vera konsistent að borða, maður þarf ógeðslega duglegur að lyfta og fær fitu undir og hárgreiðslan ekki alveg nógu góð og það er allt erfiðara, maður hreyfir sig hægar og eitthvað. En ég ætla að fara núna að gera rosalega vídeó og það er núna á næstu mánuðum ætla ég að kötta þetta niður og maður ákveður svona að sýna bara svona allt hvernig fer ég að kötta, æfingarnar, mataræðið, hvað er erfitt, hvað er skemmtilegt við þetta, tips, tricks. Maður ákveður bara að gera svona eitt vídeó fyrir ykkur sem er að pæla að skýra ykkur niður. Þetta verður bara ógeðslega áhugavert og ég er bara alltaf þungur en það verður gaman að sjá hvernig þetta verður í júní. Fyrir mig vídeo ætla ég að fara inn í sponsorvídeósinn sem er Pandi-nammið sem fæst í verslunum frá bottom of my heart. Þetta nammi er búið að hjálpa mér svo mikið. Ég er ekki neitt robot, þú veist, það tengi allir við að þurfa að fá okkur craving skilur og þú veist, ég drekk ekki gos, þannig að mín craving fara oft í eitthvað svona nammi. Ég hef nýtt Ninja Creamy mikið, en hlustið á mig. Það er sumir pæli sykur, það er 1 gramm af sykur í þessu. Flestir pæli kaloríum því það er það sem léttir þig að borða minni kaloríur heldur en að þú brennir. Hlustið á mig, þetta er með 70 kaloríur í einum pakka. 70 kaloríur og þetta er genuinely ótrúlega gott. Þetta er bara svona hlaup og þetta er bara cravingin fara, skilur. Þú getur borðað 2 pakka með þessu af þessu Pandi-nammið. Það er búið að slökkva öllum sykurþörfum þegar ég fæ cravings og bara ég genuinely mæli með þessu. Hérna, 1. janúar 2006. Svona lítið maður bara. Maður þarf aðeins að fara að skafa þetta og það er ennþá smá vambi, maður þarf að taka þetta. Það fara núna að minnka kaloríurnar. Það sem ég nota, þetta er mjög einfalt dæmi. Ég nota hérna TDEE calculator. Ég skal setja hérna bæði. Ég er 95 kíló núna. Búinn að minnka aðeins yfir jólinn, byrja að minnka aðeins minna að undirbúa þetta. Þannig ég fór úr 195, 95 kíló, 186 og svo sendir ég þetta svona cirka heavy exercise 6-7 sinnum í viku. Þá kemur hérna maintenance calories. Það er það sem þú þarft að borða til þess að viðhalda dæminu. En ég vil fara aðeins undir það til þess að skera af mér. Ég ætla að byrja að fara í 3300 kaloríur, þannig ég ætla bara hægt og rólega. Þannig ég er 200 kaloríu deficit til að byrja með. Vikta mig eftir 2 vikur, þá bara sé ég hvort þetta er, hvort ég er að léttast eða ekki. Svo veist, ég meina sumir vilja vikta sig daglega. Sko, ég er náttúrulega í handbolta, þannig að þess vegna vil ég ekki vera í of miklu deficiti, bara eins litlu ég get til þess að geta minnkað. Ég ætla að lyfta 3 viku og gera maðengar alltaf eftir æfingar. Þar ég að passa bara að borða 2,2 grömm af próteini per líkamsþyngd. Ég svo fá prótein inn svo ég sé ekki að missa vöðvana meðan ég er að gera þetta. Svo núna bara mikilvægasta sem maður er að gera núna þegar maður er að kötta, sem ég breyti, er bara allar olíur. Það er ekki, þú getur ekki verið að fá þér olíur, þú veist. Það er til spray sem eru 0 kaloríur, þannig ef ég er að nota pönnu, alltaf spray. Það bara olíur er algjört no-no. Og svo elska ég líka ógeðslega mikið þetta frozen ber, þú veist, þau gera ógeðslega gott til þess að þú ert að fá þér grískt jógúrt og eitthvað. Það er ógeðslega mikilvægt. Og líka, þú veist, ekki vera að fá kaloríur úr drykkjum. Þú vilt í rauninni fá kaloríurnar flestar úr mat. Þú sért alveg að fylla magann aðeins, ert samt að fá næringarinnihald, en þú veist, drykkir þeir fylla ekki magann en eru stundum oft smá kaloríur. Alltaf ég fíla ekki. Ég er búinn að gera hérna í MyFitnessPal, hérna eru kaloríurnar sem ég er búinn að skrá niður, 3300 og síðan skrái ég hérna. Ég er 95 kíló sinnum 2,2, cirka 206 í próteini. Verður fita, þú verður að fá fitu, annars það er ekki gott fyrir hormónana. Þú ert ekki að fá fitu, þannig að ég er að fá fitu og síðan er bara rest hérna sem er kolvetni. Þannig að ógeðslega þægilegt í FitnessPal. En já, ég ætla ekki að drepa ykkur úr leiðindum. Mér langar bara svona aðeins í byrjun á vídeónu sína núna hvað ég er að fara í, ykkur sem hafa áhuga á þessum leiðilegu tölum eða þannig. Svo bara núna hérna í frá þá ætla ég bara að sína núna alvöru hardworki sem fer núna í gang. Það þýðir ekki bara að tala. Það fer all in, gefið satan í það. Shit, that's fucking go. 1. febrúar, þetta er lookið núna. Ég ætla að gefa ykkur update létt hvað er að gerast núna. Ég er orðinn 92,5 kíló. Byrjar að vera aðeins liðari, mér líður betur. Ég er bara miklu betur að borða hollara, þannig ég er búinn að missa 7,5 kíló sem er bara flott. Ég var að gera þetta á 3300 kaloríum sem er alveg frekar mikið, sko. Þannig að ég er núna
að hækka kalóriurnar upp í 3500 út af því að ég vill léttast aðeins hægar sko. Núna er ég að gera svona sem ég er að gera núna alltaf í meal-preppa. Ég er hérna með kjúkling, náttúrulega 1 kíló, þetta er hérna 900 grömm. Þetta er hérna ég kaupið í Krónunu, þetta er ódýrt. Síðan sker ég þetta niður í svona, stefna mín er að skipta þessu niður í 3 box. Þannig ég bara með tilboð bara fyrir vikuna, bara inn í ískáp og bara fæ mér þetta og setja í örbylgjuna hvað sem þú vinnur og getur gert hvað sem er. Mér finnst þetta ógeðslega þægilegt, þá er ég alltaf með 3 box, svo hina 2 dagana redda maður sér einhvern veginn skilur. Svo ég líka alltaf að gera 5 box, kaupa meiri kjúklinga, mér finnst þetta alltaf í lagi sko. Ég kom með kjúklingi núna á pönnuna sko, þar er maður að setja kryddin. Mér finnst gott að setja þetta hérna sítrónupipar, þetta stemningssalat, cajun krydd. Það er alltaf hægt að setja nóga kryddi sko. Svo er ég með garliki hérna, hrúa garlikinu sko, það er eitt af uppáhaldinu mínu. Og síðan saltaði þetta hérna. Þú veist, þetta gerir bara bragðið betra. Og ég er með hrísgrjónin hérna sem eru sjóðast eða ekki. Sjóðast segir maður það ekki. Að sjóða? Já, að sjóða, þau eru að sjóða. Kjúlin er orðin reddi núna. Skipta þessu cirka í 3 box. Komið líka með brokkoli. Og nú er ég búinn að skipta þessu niður í 3 nesses box og til að það sé léttar að skrá þetta, að skrá ég þetta óelda í fitnesspal. Sérðu alltaf á pakningunni hversu þungt þetta er eins og að mér þetta var 984 grömm eða eitthvað. Deilið því í þrennt og það er þá sem ég skráði fitnesspal, óeldað. Og skráði líka hrísgrjónina óelduð og síðan bætti við brokkoli. Þannig að nú er ég alltaf komið 3 skálar fyrir vikuna og set þetta bara, set loka á þetta og set það bara inn í ískáp. Geimi þetta harpar við vikuna og tek þetta bara þá dagar sem ég finnst ég þurfa á. Þetta hérna er 50 grömm af tröllahöfrum, 100 grömm bláber, 50 grömm af próteini og gerir 5 svona skálar þannig. Ég vakna bara á mótnana, set vatn úr hraðsögukjallinu. Ég er með hérna. Ger ég mér svona 3 og gerir mér svona ísa merkt hjá mér út af ég er í stóri fjölskyldu. Ég er með þetta á kvöldin. Ég skal sýna frá TikTok hérna uppskriftinni sem ég noti Ninja Creamian. Þannig að maður bara fá ógeðslega lág kaloríu ís. Og já, þetta er svona meal preppa ég fyrir vikuna og gera þetta á sunnudögum. Og þá er þetta bara, ég þarf ekki að pæla neinu. Ég er alltaf bara tilbúin með morgunmat, tilbúin með hádegismat og tilbúin basically með svona kvöldsnarl ef ég þarf og svo bara velum maður sig. 1. mars, formið er núna svona, ég vaknaði morgun, ég er 90,2 kíló, þannig að það er allt að gerast og núna er ég að fara að lækka kaloríurnar enn meira, ég held ég sé að fara að byrja nú á 3300 kaloríum, ég er búinn að vera 3500 kaloríum mjög lengi, 3 mánuðir 1. júní. Síðan er það, núna er það pizza í matinn og ég veit að margir sem pælir í þessu, hvað er það, pizza eða eitthvað, snakk eða eitthvað. Ég gæti alveg fengið með pizzu, ég er með kaloríur í það, ég er með eitthvað 1800 til dæmis í dag. En til hvers að vera að fá sér eitthvað 2-3 sneiðar sem eru 700 kaloríur, 3 sneiðar, eitthvað svona 800 kaloríur, 900. Þetta fyllir ekkert maður mikið, jú, það er alveg eitthvað smá prótein í þessu en þú verður að gera sér eitthvað annað, ég get gert mér kjúkling, ég get gert mér grist jógúrt, eitthvað. Þannig að, já, það er svona sem maður gerir. Þurfum að halda áfram dölir, það er mars, 3 mánuðir eftir lokkinn. Hvað hefur að segja við svona gaurur eins og þú sem nenna að vata í ræktinu og eitthvað? Haldið þið áfram, haldið bara áfram að vera þið. Ekkert á fólksíkur fyrir ræktinu, það nennir ekki að ræktinu. Ok. Og svo er það bara svo vilt, hamburgara, pítsu, nammi kók ekki, það er ekki bruggu saman. Það kom á fermingu, það sem ég gerði í fermingunni, ég fekk mér núna borðaði yfir kaloríurnar. Ég borðaði eiginlega allt próteinu sem ég þurfti við daginn í eins lág kaloríu ég gat, þannig ég fekk mér mikið af próteinskeiðum og borðaði mikið af próteinu áður fyrir ferminguna. Síðan borðaði ég matinn þar, fekk mér bara það sem mig langaði í, en passaði sem það fari ekki allt út, bara ég fekk mér 1 disk af pítsum og einhverju stöffi sem var einhverju góðgæti og síðan var salgæti og eitthvað dæmi. Ég fekk mér bara smá af því, passaði maður að fara ekki of hátt. Núna finn ég svona þessi þungur á mér, en ég veit að þetta mun ekki hafa áhrif því ég er búinn að vera svo lengi að kötta, ég er alltaf í calorie deficit. Þá held ég bara áfram prógrammið mitt og stefna mín er náttúrulega að vera í júní, þannig að fólk er lengi í niðurskurð, þá er alveg hægt að finna rétt tilefni eins og systir mín var að fermast, þannig að já, tökum alltaf stutt check-in fyrir apríl. 1. apríl, drekki grín, ég orðinn 87,2 kíló í dag í morgun. Maður er svona aðeins byrjað að sjá núna hægt og rólega fituna að vera að fara og maður er orðinn aðeins kontari. Ég er kominn núna niður í 2900 kaloríur og ég er bara að passa að vera að létta mig hægt og rólega, þannig að ég er að vera duglegur núna að sýna frá þegar ég byrjar að hlaupa núna, þannig að handboltinn er kominn frí. Nú ætla ég að sýna það allra mikilvægast sem ég geri þegar ég er að kötta. Þarf að gera og það er að meal preppa. 50 grömm tröllahöfrum, set 50 grömm í öllboxin, setjið 2 próteinskeiðar í öllboxin og ég þarf ekkert að mæla það, þetta er bara 2 próteinskeiðar. Síðan setjið ég 100 grömm af bláberum. Síðan setjið ég, það þarf ekkert að gera það en ég set alltaf smá kanil yfir.
og síðan enda með að setja bara smá hunang bara til að fá orku, þetta alltaf morgunmatur. Það basically komin hérna með 5 skálar fyrir alla virku dagana, þannig ég vakna á morgnana, þarf ekki að pæla í morgunmatinum. Eina sem ég gerir að setja úr hraðsuðukallinum, onni heitt vatn, það bara komið hafragraut. Og mér finnst þetta ógeðslega gott. Þetta getur orðið þreytt, skilurðu, en þá getur maður fengið sér eitthvað annað eins og skýrskálar, maður getur gert overnight oats til endalausa uppskriftum, ég kannski sýni það betur á TikTok. Og fyrir mér þá engin afsökun eitthvað að hafa mikið að gera og þú getur gert þetta og getur mealpreppað. Þú veist, ég bara mealpreppa morgunmat og hádegismat, þú getur mealpreppað fleira. En þú veist, það nóg að gera á mér til dæmis, ég að gera fullt af contenti bæði á YouTube, TikTok, ég í vinnu, ég í handbolta sem ég þarf að æfa næstu hverjum degi og keppa einu sinni í viku. Ég basically að reka með degi í markaðsfyrirtæki, það nóg að gera þannig að maður getur alltaf gert allt með mealpreppi sko. Gott veður, maður byrjar að fara meira út í göngutúr, bara ná minnst okkur 10 skrefum. Það alltaf mjög mikilvægt að ná 10 skrefum, sérstaklega fyrir það ekki mikið að hreyfa þig. Og ég finnst það bara lágmarkskrafa og ég taka bara langa göngutúr núna og viðra þess að hunda og hvort sem eru hunda ekki, bara taka göngutúr. Núna bara komin apríl, geðveikt veður, þá verður maður bara að vera duglegur að fara til göngutúr. Minnst okkur 10 skref á dag af alla sem eru að kötta. Nefnum þú sért að hreyfa eitthvað á hlaupabrettinu eitthvað, en ef þú ert bara að lyfta og ert ekki að taka þetta annað, þá verður að taka minnst okkur 10 skref. Sérstaklega núna er komið gott veður, þá verður maður bara duglegur að taka göngutúr eða hreyfa sig einhvern veginn. Ef þú vilt ekki hlaupa eitthvað og tekur upp á göngutúr, þá það minnst okkur 10 skrefum á dag, það lágmarkið. Ég að ná 10-15.000 skrefum og svo lyfti ég 6 í viku og það alltaf bara ég var í handbolta og þá var ég ekki að taka þessi 10 skref og ég tók það bara handbolta Nýtti alla sunnudaga núna, alltaf fyrir vikuna að gera 5 rétti, bæði morgunmat og hádegismat. Að mealpreppa, þetta bara spara svo mikið tíma, kostnað og ég ræði innihaldinn sjálfur. Þú veist, ég veit gráðið fitnesspall og veit hvaða næringarefni í öllu og vera að gera þetta að mínu markmiði. Bara get gert mér hvaða rétt sem ég þú veist, eins og núna er ég að fá mér hakkrétt, en ég get fengið mér líka kjúklingarétt og ég get fengið mér tortillu og ég er búinn að fá mér ógeðslega mikið af stöffi. Þannig að þetta er bara hakkréttur. Sem kartöflur hérna. Þetta er svo næs, bara tilbúið fyrir vikuna. Það erum að mæta, þú veist, þegar ég seti 4 sinni í viku á minnstallagi. Þeir eru ná öllum líkamssportunum. Þú veist, þá erum við drullu góð. Duglegir þessu mertu, meiri kaloríum á því þetta. Það er alveg gaman, hann líður svo vel eftir það. Nú maður komin að endastað í þessu kötti. Kaloríurnar á kolvetni niður núna. Pleysa bara kolvetni niður eftir æfingar. Núna kemur skokkið aðeins meira inn. Ég vil vera aðeins skornar, ég er að fara til útlanda. Þannig að núna er komin svona lokaparturinn í þessu. Reyna að halda í vöðvana, halda í styrk í ræktinni. Núna verður maður bara all in. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Siggi bara fókus á að gera 2 set. Að gera til failure 5-9 reps. Ekki meira það, gera 2 set að hverju. Alveg full on. Við endum æfinguna á að labba inclined í hálftíma. Þannig að þetta er að labba 15 mínútur fyrir æfingu, fá meltingun í gang, taka æfingar, fókus á að gera 2 set til failure, ekki mikið meira það. Maðæfingu eftir á og síðan labba í 30 mínútur eftir á. Ef ég labba ekki eftir æfinga þá fer ég út með hundinn í 30 mínútur. Bara ná inn 12.015 skrefum, þá er ég að ná að borða alveg frekar mikið á dag. Ég er statið fyrir utan bætiefnabúluna Suðurhrauni 1. Ég ætla að fara inn og sýna ykkur vöruúrvalið. Þetta er samstarfsaðili þáttarins. Hér er mikið um að vera á nóga úrvali. Byrjum hérna eru próteinstykki. Hérna eru Calofit sósurnar sem ég hef verið að nota mikið. Þetta er low calorie og bragðbætir allt eins og við nennum ekki að hafa matinn á þurran og það er verið að bjóða upp á alls konar hér sem ég hef notað mér. Til dæmis Ninja Creamy, peanut caramel. Hér er munch fyrir þá sem að vilja einmitt bara leifa sér af og til. Hérna er svona hotlustu munch sem er að fá sér hérna nammi landið í bætiefnabúlunni. Hér er próteinstykki, fleira til. Hér er hnetusmjör. Þetta er gangurinn sem er mikilvægastur og hér erum við með Biotech próteini sem mest selda prótein á Íslandi og út um allan heim. Þetta er bara gæða vörur hér. Þá erum við að tala um hérna pre-workouti sem er að nota það. Já, kreatínið auðvitað sem við öll þekkjum og Biotech líka þar. Það er allt til alls í bætiefnabúlunni og mæli fyrir fólk sem er að pæla í heilsunni.
Þá komum við að lokum í þessu ferli mínu, þessu skemmtilega ferli þar sem ég er búinn að vera mikið í ups and downs og fór í 100 kílóin, náði mig niður í 82 kíló og eins og ég segi þá er ég alltaf honest og ég nenni ekki að reyna að vera eitthvað að ljúga ykkur. Ég myndi aldrei mæla með þessu að fara í eitthvað svona bulking dæmi, maður á alls ekki að gera það. Ég myndi mæla með að finna maintenance og vera bara rétt yfir því þegar maður er að bulka. Ég kallast lean bulk, ég myndi alltaf mæla með. Ég vona genuinely from the bottom of my heart að þetta vídeo hafi hjálpað ykkur út af því ég var í ekki góðu standi, ég var alltof þungur. Finna bara rétta vörur, læra að skrá í fitnesspal og vikta sig á hverjum degi til að sjá meðalþyngdina fara niður 0,2 til 0,5 kíló á viku. Þá er maður bara í toppmálum. Það er hægt að gera svo mikið. Ég sýndi frá TikTok og í þessu vídeói allar þessar uppskriftir, Ninja Creamy, er að kreyfa eitthvað. Ég drekk ekki gos en þeir sem drekka gos geta notað það. Ég ætla líka bara að segja alveg sannleikann, ég er alltaf enda 82 kíló en ég var núna í útlöndum og þar leyfði ég mér, þú veist. Þar var ég að borða bara, ég var ekkert að pæla í, skilji, ég labbaði, ég tók mín skref en ég leyfði mér. Og því ég veit að ég er bara, skilju, ég er bara að stikka á hana lífstíl að vera meal prep á sunnudögum, þurfi ekki að vera að taka heimskar ákvarðanir og fæ mér Ninja Creamy og þá er ég bara alltaf í góðu formi og ég næ líka að njóta lífsins þegar ég fer til útlanda. Get fengið með cheat máltíðir, ég er alveg að kreyfa á, þú veist, bara að njóta lífsins en þetta er ekki svona flókið, þetta er bara að læra á réttu vörurnar, meal preppa, læra að skrá sig í fitnesspal. Ég vona að þetta hjálpa ykkur annað úti. Endilega subscribe, mér finnst gaman að gera þetta content hérna á YouTube þar sem ég get sagt meira frá öllu og þetta var mitt transformation af bulk yfir í cut. Takk fyrir mig.